puntos específicos de acupuntura para bruxismo. Estómago 6 lo vas a ubicar del ángulo de la mandíbula un dedo hacia arriba y vas a localizar el músculo macetero. Es un punto gatillo del músculo macetero. Vas a hacer círculos para un lado y círculos para el otro. Si la tensión es mucha, le puedes agregar otro dedo y haces el mismo círculo. Estómago 7 lo vas a ubicar abriendo la boca. Vas a sentir como hay una profundidad en este agujerito y lo que vas a localizar es la tensión de la ATM, la articulación temporomandibular, entre el temporal y la mandíbula. Un dedo por debajo del ojo van a encontrar este agujerito que es estómago 2, es por donde sale el nervio trigémino, la segunda rama, que es el maxilar superior. Lo que van a hacer es presionar o hacer círculos para un lado y círculos para el otro. Triple recalentador 20 y 21, por arriba del conducto auditivo externo y el pabellón auricular, o sea, la oreja. Estómago 2, estómago 6, estómago 7 lo ubicamos abriendo la boca, y 21. Y vamos a hacer círculos para un lado y círculos para el otro. Recomiendo es que cierren los ojos y se concentren en lo que están sintiendo. Van a ver que después de hacerlo varios días en la semana se van a sentir muchísimo mejor con los síntomas del bruxismo. Según medicina china, el bruxismo se da en este meridiano de estómago porque cuando está en disfunción lo que generan son pensamientos rumiantes, cosas que no dije y lugares en donde no quiero estar.